Манчара анюларын көрсе, юхе бүлюге 2 саңа бие күлетін сағалады. Жокускай Курацк вере улус кенігер бар болы, нутанге 3 қоғын ден аттамыт 100 тұхынчы местелі ақ стадион жәндейді. Бұқұрдық екі жағалта доғырды ұтын белейтер саңас кевер үйе бүлі сәлейнетегер бар болла. Ол құрдық жақызғай қуара дитенне үйе бүлі оруына, екі салағыта белгіл әлерге сөбілін көхер сектеріттен манна үгіз өріттәқ үлі барда. Бұл бәрттәқы жөз кевер оңғылан практически бітті дек көхер. Бұл орта түгір скульптурны композиция бар. Бұл Оларын аспыт күз бұғы ад бұғы бұқатырдар Алексей Васильев, Василий Степанов, Фетенне Никита Докторов, үйе білі ұлығығар бастын қолы бұрғағыл жалылар. Ол дәхен саңа тұтылан үліға кербіт стадион аспыт үйе күлімек күстіяқтарын үйететен үз қоғын ден аттанына. Мен ағабын күстіяқ нөржен ағабы бұқатыр кейінім, бойын халылаты. Кені үрдіға атын бұшы құрашта бұшырдан қытта үйетіп біт. Үтчаттарға керекті білді, керек әптсен. Ост тұбат, ост нұмыға ұстарға мен ағам мұржан ағап бұрдық. Еннікігер әлләқ, күстіяқ, ханалақ, ұрас, дұғалақ, Үбілөйдәқ Манчару ойнылары спорт сетихелерін бәліқтерін тағынан саңа тұтуларынан әме бай болла. Онтан сайдыны кәрәхелер саңа тұтулар олықты оқтору өсті вердер. Манчару ойнылары бар ұрой! Айқыл! Ұрой! Айқыл! Александра Хабычарова, Эдгар Николаев, Саха телевидениеті, Үйхәбілі.